Sesotho media ha se qala ho fihla ka hara motse ka moo kapa ke le morena ke ne ke ipotsa hore na ke batho ba tlo sebetsa jwang le bona na ba hloka eng empa ha re sentse re tsamaisana tsela ena le yona le Sesotho media ke fumana hore ke batho ba bohlokwa haholo hobane o bona ditaba tse ding tseo ka nako nngwe ke le morena ke neng ke di fetisetsa setjhabeng ba neng ba sa di tshwara hantle kapa ba ne ba di nka e le ntho fela empa qetellong ya motsotso ha Sesotho media sentse se tla ba fumana hore ehlile ditaba tse bang ke ntse ke ba fa tsona ke molao kapa ke ditlolo tsa molao ka Sesotho media like haebe ke tsa mohlala ke re le bomme bontate ba ka re tshwara jwang ra nahana hore ba re rata empa ka morao Sesotho media se re rute hore ho ngolwa ha diphoofolo tsaka ke sa tsebe ntate ka sa di buisana ke tlola molao o bona batho e le hona re buleile mahlo mme Sesotho media se nthusitse haholo ha se fihla hana mona hobane ke bone hore setjhaba sena se na le qeto se bile se tseba hore ha fela ke sa rate ke le mme jwalo ka ke le mme tjena ka ntho ke na le tokelo hore ke jwetse ntate hore o ka se tlo etsa tjena le tjena le tjena ka diphoofolo tseo tsa ka re buisane re dumellane molemong wa hore hosane ebe ntho re rerang ka ra lelapa bomme ba bangata motseng mona o no bona bomme ba nang le kgatello ya maikutlo hona ho o fumana motho a kula a sa tsebe na o jwa ke kapa o ntsa methapo kapa meno empa ka morao hore Sesotho media se be teng ka ga motse ka mona ebe ba qoqa le bona motho ka mong motho o qetelletse a fumana hore seo ke ntseng ke se etsuwa ke molekane wa ka ha se a tlameha hore se etsahale hobane mme mong ka hara motse ka mona ntate o na kgona hore e re ha tswa mosebetsing tjhelete a itjelle yona fela a sa tswa fe ka dijo a dije fela time mme a rekise diphoofolo a time mme empa ka morao hore mme eo Sesotho media se maatamele ilaba o a tseba hore ke tokelo ya hae hore a re ho ntate ska etsa tjena ka diphoofolo tsa ka ke nna le wena re tlameileng ho di rera o na di rekisa fela a itjella tjhelete a di fa bana babo ko ntho tse utlwisang bohloko mme a sa utlwisisi ebile a utlwisisa hore ko ho bosa monna hae ha ka tla moreneng a tla bolela hore monna hae o entse tjena le tjena le tjena le tjena empa ka morao ho Sesotho media se mohlokomedise taba eo o na sa tseba ho bua hore mofumahadi o ska ba na ngolla ntate mang ha ke le siko hobane ne jwale diphoofolo tse ntse ka ntsa fana ka tsona tjena le tjena le tjena le tjena ditaba tsona tseo tse ke le fang tsona tsa mmemo di qetelletse di lo rarollwa maponeseng mme yena na tshabare o lo ho bosa monna hae eba ha Sesotho media se mo etseditse qetelletse Sesotho media se mo hokahanya le maponesa a fumana hore ke tokelo ya hae hore ha bona ntate a sa sebetse le yena hantle a tlalehe diqholotso tse neng re kopana le tsona kapo haholo nna ke ne ke bona mosebetsi wa ka le mongata haholo hoba haebe ke tla be ke bua ditaba tsa lelapa la motho ka mong ke le motho o no ke fumana ke imetswe empa ka morao Sesotho media se be teng mona se thentwe ka team eo ke sebetsang le yona batho bao ba qetelletse ba bona kapa ba nthusa hore motho ana le mathata ba be le nna re rarolle mathata a mme kapa ntate malebana le ditaba tse bang di mohlahetse mme taba eno ke utlwile ho nna e bile qholotso e kgolo kapa e bile le hlonono le leholo hore ditaba tse ding ke ska ka di sebetsa ke le mong tsa ntshwariswa hloho ke le mong ke be le batho bao ke di sherelanang le bona ya bobedi ke ya hore batho bao beo Sesotho media se bankileng e le komiti ke bona ba sebetsa ka thata haholo hobane ka nako nngwe ke le siko ke tla be ke tla fumana tlaleho fela hore ho
ho bile le taba eo re kopanetseng ya mang le mang ho le tjena bosiung ba hao, mme re atlehile ho fihlela mona. Ko taba eno e ile etsa hore ke utlwe hore ditaba tse ding ha se tseo nka ka di sebetsang ke le mong,